Mdzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiraniso lero pano pa Tilankhule na Ambuye mu programu ina pamene tikusinkhasinkha za munyengo ino ya Lent. Dzulo pamene ndimayamba program yosinkhasinkha kwa milungu iwiri imene yakubwerayi, ndinamba ndikufotokozera kuti paja Lent ndi chani, ndipo kuti zochitika za Lent ndi zitizo, ndipo kuti cholinga cha Lent chiwakhala chani. Lero ndifuna kupitira pamenepo kuti muja timanena dzulo kunena kuti Lent ndi nthawi yoti tidziyeretse, ndipo mu chaka chino cha 2025 nanenso ndi chaka cha mwayi chifukwa tili mu chaka cha Jubilee ija imene apa panakhazikitsa imene mutu wake ndi apa ulendo wa chikhulupiriro, ndiponso kutengera kalata ya Paulo oyera kwa Roma 5:5 kuti chikhulupiriro chathu sichimatikhumudwitsa. Mapitirizanso kunena kuti tikamakamba za nyengo ya Lent tikukamba za kulowa mkati mwa moyo wathu, osati ngati chizolowezi, koma ngati kuti chaka chilichonse pamene ndalowa mu nyengo ya Lent ndikhale kuti ndayamba moyo watsopano, ndikhale kuti zimene ndichite ndikonze chaka chino zichokerere mmoyo mwanga. Ngati ndasankha ndikhale munthu wopemphera kwambiri, chisakhale chinthu chona kuti ndikatuka mu Lent ndisiya ayi, koma kuti Lentiyo ikutipatsa ngati makwerero ali limodzi la zokonza za moyo mwathu, kuti cholinga moyo wathu udzakhala ogwirizana ndi Mulungu. Komanso mujananena dzulo kunena kuti chaka chinonso ma episkopi anatipatsa mwayi wosinkhasinkha mukalata imene analemba kwa ife a Khristu komanso kwa anthu akufuna kwabwino, kunena kuti ngati a Khristu tiyena kutenga udindo wathu woyenera. Ndipo chimene chinandikhuza kwambiri makalata amene aja, chimenso chimagwirizana kwambiri ndi nyengo ya Lent, amakamba zonena kuti ifenso ma citizens, apa amakamba za ma citizens a dziko kapena mbadwa za mdziko, koma ndifuna kuona mbadwa zimenezi kuchokera mu mpingo wa Katolika, kuti ndine Mkatolika maso ndine mbadwa, kapena ndine Mkhristu maso ndine mbadwa, kuti tatengapo gawo lalikulu ifenso kulepheretsa kuti zinthu zikhale bwino mdziko lino. Lent ngati manena kuti imayina kukonza moyo wathu, sitikamba za moyo wauzimu okha, timakambanso za moyo wathu wathupi. Moyo wathupi ukakhala wabwino, moyo wazimu ukakhala wabwino, muja timanena muja kuti munthu ndi thupi ndi mzimu pamodzi. Choncho ngati ndikukonza za mkatikati mwa moyo wanga, ndimenera kukonzanso zimene moyo wanga wathupi ukuyenera kukhala nazo. Choncho ife ngati a Khristu, ife ngati Akatolika, mu nyengo inoyo ya Lent tikupemphedwa kusintha kwenikweni, osati koyepula, osati kungoyerekeza, koma kusintha kwenikweni, kuyamba moyo watsopano, moyo wokondana ogwirizana ndi Mulungu, moyo wokondana ogwirizana ndi anzathu, moyo wodziyeretsa. Ndipo mafuna tsopano ndiyendeka pang'ono mu zolinga zathu ziwiri zija. Mafuna nditsindikire poyamba ndiyamba ndi za ulendo wa akatukumeni. Ndi chifukwa cha ndikamba za ulendo wa akatukumeni ndipo ndimakonda kutsindika za ulendo wa akatukumeni. Komanso chaka chino ndifuna ndikambepo kwambiri pa nkhani ya achinyamata komanso ana. Chifukwa cha ndifuna ndikambeso zambiri za achinyamata ndi ana, chifukwa chotenda kuti mwina ife ngati mu generation yathu talephera kukonza zinthu, mwina generation imene kubwera ikozotithandiza kukonza zinthu. Chifukwa Lent is renewal, rebirth, kubadwanso mwatsopano. Zimene timachita zija a Khristu pokabweza malonjezo a ubatizo wathu, is rebirth. Ndipo kamba za ulendo wa akatukumeni timanena kuti timafuna kuti akatukumeniwa poyamba chikhristu chawo tsiku limene adzandira ubatizo adzachiyambe ali woyera mtima, koma kuyera mtima kumeneku kupitirire moyo wawo wonse. Ulendo wa akatukumeni la Mulungu loyamba la Lent
Kwa amene kuli akatekumeni limakhala lija limene timapangira mwambo wa election. Kuwalandira amachoka pa ukatekumeni amafika pa gulu la owunikiridwa, the illuminandi, the illumined. Chifukwa ninji fa awuyenda ulendo uja wa ukatekumeni. Koma kodi ulendo wa ukatekumeni ndi chani? Ulendo wa ukatekumeni tiyenera kumvetsa ngati ulendo wa chikhulupiriro. Sinkhani yonkunena kuti ndiloweze mapemphero. Sinkhani kuti ndidziona kuti akandifunsafunsa ndikayankha. Tikende kuti ukatekumeni sitikumvetsa. Koma tikamba za ukatekumeni, it's a journey of faith. Ndi ulendo wa chikhulupiriro. A journey of conversion. Ulendo otembenuka. A journey of being accompanied and accompanying and entering into the life of God. Kulowa moyo wa Mulungu. Ndifake ena kamena kuti koma kukatolikako. Zaka zichirukenji za ukatekumeni. Chifukwa chani? Kodi munthu atangokhoza mafunso maso sinde kuti basi zatha. Ayi. It's not about kuloweza zinthu. Ndimakumbukira Pope Benedict ngandisakulakwitsa. Pamene amakamba za chikhulupiriro, adakamba za malevels awiri a chikhulupiriro. Kuna kuti chikhulupiriro poyamba yes, chili ndi the component of intellectual. Kuna kuti ndiyenera kudziwa zinthu, maphunziro ndi zinate. Komano chili ndi chikhulupiriro chili ndi another level. Imeneli level ya kudziwa, contemplation. Choncho akatekumeni akamenda ulendo uwu ndi ulendo wa chikhulupiriro. Si ulendo oloweza zinthu, si ulendo ona kuti ayi anzanga adalowa chikatolikenso nkalowe, ayi ndi ulendo wozama mchikhulupiriro. Ndidanenanso ulendo wena wa programu ena mbuyomu kuti tikamakamba za Catholic Church, timakamba za it's a communion. The Catholic communion is not the same as the Anglican communion. It's not the same as the CCAP communion or any other communion. Ndizosiyana. Because ife ngati Katolika tikakamba za communion yathu, it's guided by the creed. Kumvera. It's guided by the doctrine. It's guided by maphunzitso osiyana ampingo. Ndicho chimatipanga kuti ife ikhale communion. So munthu amene akulowa mu communion ya chikatolika poyamba kuchimvetsa chikatolika kuti chikatolika ndi chani. Kodi maphunzitso a chikatolika adagona pati? Kodi mukatolika amachita zotani? Ndipo zinthu zina zimene mwina anthu amatha kutinena nazo okutinyoza nazo. Koma chifukwa choti samvetsa zimene ife tili as a communion. Choncho munthu amene ali mkatekumeni akulowa mu communion imene iyi ayenera kudziwa kusiyanitsa kwa ma communion amenewo. Zoonadi Mulungu ndi mmodzi. Sitingakani. Koma njira zofika kwa Mulunguzo ndi zosiyana. Tentirene zoona pano. Mulungu mmodzi. Koma ma doctrines amipingo yosiyana ndi yosiyanaso. Ife ngati Akhristu ngati Akatolika tikamakamba za chikatolika kapena za Chikhristu, timakamba za Chikhristu kuchokera mukamvetsedwe ka kuuka kwa Ambuye Yesu kwa akufa. Ndichifukwa timanena kuti mu Catholic Church chaka chachikulu kwambiri ndi chaka cha Pasaka. Ndichifukwa ndi chaka chimene chidasintha chilichonse. Ambuye Yesu Khristu adakabadwa kufa koma osauka bwezi kulibe Chikhristu. Koma timakamba za Chikhristu chifukwa cha Pasaka kwa Ambuye Yesu. Ndifanye khale St. Augustine amanena kuti we are an Easter people and hallelujah is our song. Chifukwa choti chimene chidasintha moyo wa Chikhristu ndi kwa Ambuye Yesu kwa akufa. So timafuna kuti akatikumenaja amvetsetse kusiyana kwa zimene tili ngati Akatolika kapena mu communion imene wo akukalowamo ndiyosiyana bwanji. Maphunzitso ake ngotani. Choncho zaka zinayi zija zimangokhala ngati a symbol of entering into the life of God. Kulowa moyo wa Mulungu. Ulendo wa chikhulupiriro.
ulendo wokabadwanso, ulendo watsopano. Ndi first Sunday ija ya Lent timapangira mwambo akatukumeniwa kuti achoka mu ukatukumeni tsopano ndi owunikiridwa, the illumined, the illuminandi, kutanthauza kunena kuti akuyamba kuwunikiridwa kotsiriza kumene kuwatengere ku masakramenti atatu achinamwali cha Chikhristu. Ndi chifukwa chake nyengo yonse ya Lent tikayionetsetsa potengera zowerenga, popatana ndi kukonzekera kwa Khristu ukabwereza malonjezo awo ubatizo, muna kuti ma readings kapena zowerenga zake makamaka za Sunday, makamaka chaka A chimagwirizana kwambiri ndi moyo wawo mwachisanzo la Mulungu lachitatu, meti makumana ndi the Samaritan woman, mayi uja amene ambuye adakumana naye pa chitsima atunga madzi. Theme ya madzi, madzi ndi chani? Komanso ulendo wokamudziwa Ambuye Yesu. Mzimayi uja anaenda pa ulendo, tikakumbukira bwino anamba ndi kuti sa kenako kuti kapena mukhoza ndadziwa ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja. Ukatukumeni is that journey of discovering who Jesus is. Kumudziwa kuti Ambuye Yesu Khristu ndi ndani. Ndipo akamudziwa kuti Ambuye Yesu Khristu ndi ndani, ayende naye moyo wawo wonse, ayende naye muzochita zawo zonse, pamtendere, pamavuto, pazokoma, pazowawa, akhale Mkhristu. Ine ndinokhala Mkhristu pa situation iliyonse. Osati pa nthawi zina ndine Mkhristu, pa nthawi ina sine Mkhristu. Ayi. So akatukumeni ulendo wa Lent umayimira bwino kumvetsa kwa kusintha moyo. Ndipo maphunzitso moyo a mpingo timanena kuti pa tsiku limene adzabatizidwe tikamba za ubatizo kutsogolo kuno. Koma ndikozongoneneratu pang'ono. Pa tsiku limene adzabatizidwe akamadutsa mu baptismal font kapena akamadutsa kuti akukabatizidwa. Baptismal font, machachi ambiri mwina tilibe baptismal font. Koma machachi chena ali nayo malo amene pamangira ubatizo. Amayimira zinthu ziwiri nthawi imodzi. Amayimira manda, the tomb. Komanso amayimira womb, chiberekero. Meaning kuti kupyolera mu baptismal font munthu amafa, amayikidwa manda limodzi ndi Yesu Khristu. Amapha makhalidwe yako ndi moyo wako woyipa wakale, zimene timapembedza kuti akatukumena achite. Kuti pamene akutuluka mu ubatizo asanduka cholengedwa chatsopano, a new creation, a new people, a loyal priesthood, a people set apart, anthu amene apatulidwa. Koma simayimira ngati the womb chifukwa chani? Fa ndi mmene mpingo umabadwitsira anake mu ubatizo. Kupyolera mu ubatizo mpingo umapeza ana atsopano. Kupyolera mu ubatizo munthu amalowa mu mbumba ya Mulungu, eklesia, mpingo wa Mulungu. Paja kumbukira ndi kuti sakramenti limene limatsekula masakramenti ena onse ndi ubatizo. Popanda ubatizo singakhale wansembe. Popanda ubatizo nonse singakhale Mkhristu. Ndipo simngalandire sakramenti ena lililonse ngati simnabatizike. Ndi chifukwa nthawi zonse akata topanga transfer kati mana kuti mchato kuti mchato ni certificate. Kumanena kuti chani uyo chikalata chimene timatenga kupita nacho kwina imakhala baptismal certificate, chikalata cha ubatizo, cha umboni choti uyudi ndi Mkatolika. Choncho ulendo umene wakatukumeni ndi ulendo wawo ntiuna amene akuzimvetsetsa iwo eni. Ndiye fakiti mfuna kuna kuti fa nsembe titengepo gawo lalikulu pa ulendo umene wakatukumeni. Titengepo gawo lalikulu pa ulendo umenewo woti kodi akatukumeni akuzimvetsadi bwino zimene akudutsa mozi. Komanso yomwe kanu kuti anena kutsekula moyo wawo kwathunthu kuti adziwe zazoona zenizeni za chikhulupiriro chimene iwowo akukalowamo, kuti si nkhani ya chizolowezi koma ndi nkhani ya transformation, kusintha. Kodi inuyo nanga ineyo
akatukumeni athu tikuwathandiza bwanji kuti amvetsetse za zimenezi. Change, transformation. Nanga inu ayinaka akatukumeni, kodi mumamvetsa kuti ulendo wanu wopita ku Chikhristu umatanthauzanji? Tiye tiwapemphere akatukumeni athu amene ali pafupi kulandira ubatizo kuti akonzekere bwino, akonzekere kwathunthu kuti adzakhale akhristu abwino. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.